Satu, dua, cek satu. Cek satu. Cek satu. Kosong, kosong. Cek satu, cek. Cek satu, cek satu, cek satu, cek satu, cek satu, cek satu, cek satu. Tes. Cek, satu, dua. Cek, cek. Bayan motelon. Sakti sumameseh. Cek, cek. Widi. Wiakti tan kena tadah guling. Pada menika Kaya do puri sing ada, dua peminan, sing ada puri kelonan. Sing ada. Bagi kebayang. Aduh, Déwa Ratu Sakti. Iya. Rebaté gedé. Hah? Yudané lames. Lames yuda, lames ya. Itu kaon Ida Cokorda Parhyangan. Oh, salah, udah salah. Ida Cokorda Parhyangan. Cokorda di Parhyangan, kasor. Oh, udah. Iya. Ida Lungguh Cokorda Parhyangan. Ada yang Puri Singosari séda. Suara Pandawa makejang. Kita masih. Nah, itu, terus matur. ring Ida Cokorda Mengwi. Laker. Utuh. Aduh, Cokorda. Semeton Ratu ring Singosari kaon. Man murah tangkil kéngkén. Jejak mata ring Ratu. Boleh tuh. Béh. Yén kéné ya murah sing satia. Tadi gitu. Bang dari semetoné séda. Padahal luwung kayuné. Ulianto ya seakan-akan kepercayaan menipis. Jani ada tadi yang semua. Cerita ada di yang semua. Makanya jani palinggih madan Pura Batur. Pang kayuné pang kembali. Di Panomaya Karya, tenang, Ida Cokorda nanti iring makerjaan. Nah, karya di Pura Batur. Sané muput Ida Pranda di Watu Lumang. Ah, Ida né muput. Kekan tadi belantung dina. Jauh. Iya. Banyak, banyak. Dan semua mau kerja, gedong, sembrong, gedong. Sing ada yang murah. Urané marupa. Siap sangkur. Siap sangkur. Sing bawa panu jadi itu lantas. Payu di kapalan. Ah, malu pes surya keramé saja. Ané ngadu para ratu wajah patih. Luwih ané siap kepadem. Yang masa ketok sembrong seksek jajal nang balik aja. Ya bisa ngelantak, bisa betul. Yén kanto noké. Kalah. Ané kalah. Siap bumi kalah. Kurang pil. Ah. Oh. Emang orta. Rasa-rasané sumbang. Ada ané ngedékin. Ada ané balik. Ada ané Pokoknya itu masalah dulu. Wah, itu pedih kan sajero kurung ini basah. Itu basah batu gading. Oh. Sang Déwi Kunti dadi caru gitu. Merasa pedih ya. Oh ya, merasa sing puas. Puas. Ada tasan parekan Ida Cokorda lénan. Matur di Cekuwi. Cekuwi matur. Ratu Cokorda kaon ayam ratu. Méméngan pangarika soleh-soleh tinggal di Sami ngumoyo ring ayam. Duka Ida Cokorda. Duka. Sing di jauh. Wéh, yén kéné unuké. Jak kebo kowe cemale. Baik, uli kalau kekurung. Ban sibang. Sibang. Uli kauh kekurung. Ban kabo-kabo. Sami réncang-réncang. Anu bidang itu ketemu. Uli kalau kauh. Siap, ada sama melian kebetang. Hah? Lu rapat siapa? Kebetang kanti atas maka suneh. Musuh. Musuhné bajingakan musuh. Wéh, masih ruang kan. Oh, apa suneh? Oh. Mau duduk ke dilatur-latur suneh. Lihat nyamur kayu. Ada ngabur tanyo, ada ngabur sangkur. Itu lantas yang duduk dan nyawa dilatur-latur. Bén bedaan kita dijaga. Bangké madan carik latu. Bén lagi sing banguné. Désa dan semua. Pura désa biar semua. Itu lah. Ada ketukan-tukan nanti. I Gusti Madé Dauh. Madé Dauh. I Gusti Nyoman Dauh. I Gusti Alit Dauh. Alit Dauh sareng. I Gusti Alit Dauh melaib ngajan. Menang kaja lari. Menang kaja ke alas selat. Alas selat. Ané sareng kalih. Nah, sareng kalih. Sotoné niku kisah. Pasan. Kéné paman duwé sedaya tan kaur. Eh, paman. Mirip sing luwung pejalan énggal. Né tiang ngelah pura batur dini. Jaga jam nyin. Upakara nyin. Sayaga nyin paman pinteran ini. Berpidan jam nyin. Nyak padabdaban bumi. Nyak teka buin. Nyak nangi ngetang. Ngambil kurang. Rah titiang, nyan titiang idang mawali. Désa. Gelis, Bang. Ada. Wapil, ini anu, ini pengalaman. Agung. Désa, Ida Mangin Tukad. Mangin Tukad, mangin. Mantos, di Mobil satu. Padang Tegal. Itu. Sawiréh tuk nu kasuksara déning Ida Cokoda Sukawati. Kéngkén, Dan? Nggih. Jeng nyantap tak bakas-bakas. Ya. Dulu betul. Nah, sumpah berita kaki aku. Di apa? Mari ada sengketa. Mateng lakon mau kingsir, kisah. Mau kan kanti, kanti ada ngaé lantasan teka di bawah. Ngaé paling nonton. Dewa Ratu tetaman. Asri ngelakon kayun. Adi, adi, adi. Itu bro, titiang Gusti Maha Tahu. Makan, oh, adi. Kata semat bumi ini bendan kamadan bumi taman. Karena madan bumi taman. Sambil uli anu. Tongos usan jago mantep ini itu. Kang madan tiba. Tiba jero. Beli napa mama? Itu. Uli taman, dadi cerita pada taman. Ben ngau, ngau, ngau. Lain ini jadi ini mati. Ibu nanggung. Itu tongos. Ben nyai pasayung. Pasayungan. Pangidang jumeneng. Senjata, senjatané, pusaka, pusaka, wédang. Pasti legatang legetek ya, pasang. Suba lantas itu, sira, sira. Tapi bisa gitu. Petang-petang né Déwa Ratu. Sing mulia éling, Ben. Kan rapi, Ben. Ternyata tengah dingin. Munyi dia ada. Sing ada temannya. Yén kéné, lu kesingidang silap ini. Aja pun menang diri. Nah, yang ini kali sakit mengadang. Mukisin lah. Mukisin, matur. Ben matur. Aduh, niki pacang niki jeneng. Jeneng alas. Senajan. Artiné wih, wih. Tonggak sejarah. Aduh, nangis umur 1 bulan waktu niku nggih. Ji 1 juta sih. Murah, murah. Calon terus anu masuk. Kalih tiang siki nika. Sebulan siki. Kalih nika 750.000 lah. Harun kurang. Ampun, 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 ampun. Kan adat, adat. Angin ngalinus. Mah, kok kéweh itu di bela. Upakarané cek makejang sabar. Di bagian depan. Nah, posisi. Oke, itu lagi. Kuat kaya di channel apa? Itu ceritanya, Bu Haji. Oke, itu. Kurang, kurang. Cocok artinya di barat sedang, Pak. Nanti kene-kene, oh. Nah, Senin Kuarang kurang bidan. Senin Kuarang. Oh, bidan banget tanah ya. Tapi kita yang di Puri ini di Lungsur, no. Oke. Yang di Puyuh. Jadi maro, berapa? Jadi lunas sekian sih. Itu mahal. Kalau ada kan bidannya orang itu mahal. Kalau mahal kan itu. Ah. Oh, yang segera sekali. Senin Kuarang kok atau Lah, lah, lah. Iya, nak orang, Senin Kuarang. Senin Kuarang. Ini, Pak. Iya, ternyata Arab kan. Arab. Arab, ada yang Pak. Hati-hati, ya, itu. Ah, ada ngaku nyuwun, tapi ini, gitu. Nah. Ayo, ijo pada mirip. Nah, mawinan raos agung. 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 Hah? Ini agung. Gedé agung itu. Besar. Gedé. Pokoknya gedé. Wawasannya pang. Pang akal, pang gedé. Pang gedé, pang gedé. Pang gedé. Ah, umur satu hari alit. Mawinan kok baos. Ya. Apan aku bukan banyak, tarik kursi. Wah, ayo, kursi yang diatur. Sampun Pak ring penampilan. Terus sekolahnya dan ini penampilan ini. Ya, pasti tanaman teri. Ya, Bang Dano di Mantri, banyak pedagang namanya. Durus tumbler sampun bawi duéné, napa tadi kan ajang anéh, aduh. Ke kiri, ke kiri, ke kiri, ke kiri. Mabalik, mabalik, kita mabalik. Ah, kita mau kuliner ring Saru. Durus, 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 udah tahu, udah tahu. Ayo, udah tahu. Durus. Waduh, kalah. Iya, kalau Ping tiga, dia. Mailah ping tiga. Iya. Ini semangat gitu. Pengayah, bangun, jatuh, bangun. Lering, lering jagat. Gini, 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 gini. Gunung. Jangan ingat, ingat, ingat. Iya, suara. Aneh, sampun. Uli gending kan bawa ciri. Ring Mahadewa Loka Patur. Ya, gak bisa, eh. Beda, ada. Mundur gitu. Ring Loka, ring Sakta Loka. Luhur, kita ring luhur. Ring Surya Loka. Mundur, mundur. Sampun, Ratu. Sampun. Mundur, mundur. Dados jenguk Ratu katur cukur rambut siki saru dulu. Apa nak? Iya, ketakon, ah. Ayah. Oh, ada timpal tepuk itu maksudnya. Medas-medas aja gitu. Apa nak? Hah? Apa nak? Menegak pindah. Iya. Tadi, ah. Apa nak? Dong, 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 dong. Oh, ngabuk nak, ngabuk lupa gitu artinya. Apa, Ceng? Apa ceng, apa ceng, ceng? Apa ceng? Pur? Pur itu? Pur. Apa? Ada apa pur? Salah. Sabar, aduh. Inggih. Pur, ada apa pur, apa pur? Sané-sané utama durus pinarah lima Ratu, Panca Giri Aran. Durus, Ratu. Saya. Ayo, ayo. Ya, dia. Ayo, ayo, nih. Ayo alih tuh. Apa maksudnya? Ayo, ayo, ayo. Karyo, payo nih, kah? Pak Karyo gedé. Ilah kan anu. Hah? Ilah kan anu. Jangan aru-aru nama ilah. Pak Caru. Aja nak berat ngabuk gigi, jadi nek saru munyin. Ilah caru, eh. Apa namanya nak rauh kan tuh? Liu lah kalau ngerauh, eh. Ingat aja nih, ya. Hah? Ingat aja nih. Inggih sampun Ratu, mangkin nglantur arah 4 Ratu. Catur Awa Bineda. Kita artinya, dijau kita artinya. Ya. Nak jauh dijau, eh. Makanya. Oh. Oh, tokoh seni. Tokoh seni. Amak, tokoh seni. Seni. Wayah tuh nyemak gaya. Oh, kita punika agung. Mana di panitia seni. Inggih sampun Ratu, mangkin arah 3 ring Tri Buana. Nah, pani, sing ada yang ben ngai nak sintang tuh ngai. Orang mana mau umur 2 tiban, ya bawa Mang Karyo deh. Baru umur 2 tiban, bawa nama Karyo Gedé. Dengki 50 umur ci ngaro ci nawang. Kalah ana ci ken yo. Berarti kalah. Iya dong, no, jam malam kalah. Ya, dengki pidan 2 tiban. Inggih, sampun Ratu, mangkin pinarah 2 Ratu, ring Dwi Langga Dua Bineda. Nun karya. Oh. Oh. Apa tuo? Ijo utuh dia cenik kita nemu karya. Tak boleh ini pidan jadi ini jadi. Joleh deh. Patuh ya cenik-cenik. Jani ni pidan. Hah? Jani sing botol. Iya, deh. Nini jadi tuh, nini gitu. Inggih sampun Ratu, mangkin nunggal Ratu. Iya, bener berjalan. Aduh, nunggal. Oh iya, gitu, mau ya benar. Jangan jauh aja. Aduh. Kene, ada. Istri-istri suku masih siap tuh lakukan nabrak pada. Iring. Inggih, sampun, Ratu. Sami sami mamargi. Ida Sang Maraga Tri Bapadane Setrandi. Ida Sulinggih sampun munggah maraga yan siwa. Nasi sahur makan nasi nih, nasi makan. Manggil siwa sekala kelawan dewa niskala. Siwa kelawan Buddha, iring benak ida Dalem Siwa Karya. Ida Rama. Para kadé. Tunas titiang, ajengané sawu sampun kapuja nika bakta mriki jebos nggih. Ngenahan ring ajeng Ida Pranda Buddha. Tok, tok, tok. Sampun, wadin pané jebos nggih. Mas Cari. Beli lanang, beli lanang. Beli lanang, Bang. Sira Dalem Sidakarya jah tuahing sapu. Mapan Mancek, mancek. Main lah, Bos. Ben, naik, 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 naik. Banyak kau, eh. Menem pajajah niki semeton. Buah nasi goreng, Bu. Luwih buah nasi goreng. Tahan, tahan. Punapi niki semeton? Sareng puniki manten nuén karya niki. Jeg makita ngeling tiang ton.